tere , mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile sellist valge tahvli tarkvara nagu OpenBoard , et ta on mulle arvutisse alla laaditud . Tegemist on siis tasuta tarkvaraga ja vaatame üle , mida siis sellega teha saab , et kui ta mulle alla on laaditud , siis esialgu ta avaneb sellisel kujul . Siin all on mul siis erinevad tööriistad , millega on võimalik siis joonistada , siit ülevalt ma saan vajadusel valida siis erinevaid värve , joone laiust . Siis on olemas siin all kustukumm , siis highlighter , et mingisugune oluline asi välja tuua . Siis selle noolega saan ma mingisuguseid objekte valida ja kui ma klõpsan , siis mul on võimalik kas suuremaks või väiksemaks või seda objekti pöörata või tuua ettepoole , tahapoole või siis lausa kustutada . Siis see sõrmega , kus nagu täheke on sõrme otsas , sellega ma saan lohistada objekte niimoodi , et noh , võtan tast kinni ja lihtsalt viin sinna , kuhu tahan . ja käemärk võimaldab mul paberit siis tõmmata ühele poole ja teisele poole . Luup teeb suuremaks , teine teeb väiksemaks . Pointer , sellega saan olulisi kohti näidata vajadusel , saab siin tõmmata joont , teksti trükkida . et kui ma nüüd teksti trükin , siis ma saan ka siin seda siis teha kohe suuremaks ja valida selle teksti värvi , mis siit edasi tuleb , tekst on ja nii edasi . nii et hästi palju erinevaid võimalusi ja siis on võimalik siin veel ekraanis tõmmist teha ja siis salvestada see näiteks järgmisele slaidile . ja kui tahta kasutada siit alt seda klaviatuuri , et kui ma praegu klõpsan , siis ta hakkab mul seda nagu arvutist otsima , paneme kinni , siis selleks ma kõigepealt lähen siia üles , valin siit preferences ja vot siin , kus on virtual keyboard , võtan siit linnukese ära ja nüüd ta kasutab siis sisseehitatud klaviatuuri ja ma võin siit valida ka siis seda suurust ja panen close ja kui ma nüüd klaviatuuri lahti teen , siis see klaviatuur mul avatakse ja ma saan seda kasutada . nii , vaatame nüüd siit ülevalt poolt . siin üleval siis kõigepealt kõige vasakul , kus on see stiilus , see võimaldab mul siis ära kaotada selle alumise tööriistariba , kui ma tahan . värve vaatasime juba siin , joone paksust , kustukummi paksust , siis on erinevad taustad , mis on päris toredad . et ma saan panna endale näiteks ruudulise tausta ja mis on veel eriti hea , ma saan otsustada , kui suured need ruudud on , et kui ma siia niimoodi lohistan , siis no paneme , et nad on sellised päris suured . nii , nüüd paneme kinni ja kui me nüüd siis siia proovime midagi kirjutada , siis on mul sellised mõnusad ilusad ruudud , kuhu on võimalik kirjutada . ja taustu on siin siis veel ka , saan musta tahvlit kasutada ja joonelist ja kõike selliseid erinevaid . ja siis siin tavapäraselt Undo ja Redo ja siis on võimalik ka lehekülgi juurde teha , et kui ma selle peal klõpsan , tuleb mul uus lehekülg ja nüüd ma võin siis , kas lähen vana lehekülje peale või lähen järgmise lehekülje peale ja kui ma olen midagi näiteks teinud ja ma ei taha kustukummiga siin hakata seda kõike kustutama , siis siin üleval on ka selline asi nagu erase , mis kustutab siis kõik ära , nii et kui ma selle peale klõpsan , siis see slaid tehti mul tühjaks . paremal pool on nüüd võimalik minna , olla siis nagu selle tahvli vaates , siis ma võin valida veebivaate , see viib mind automaatselt selle OpenBoardi enda kodulehele . nii , läheme uuesti tahvli vaatesse , siis on siin võimalik minna dokumentidesse , kus on siis näha minu slaidid ja mida ma olen siis siin salvestanud , siis show desktop näitab mulle siis selle minu töölaua ja kui mul on siia näiteks pandud mingisugune , no võtame näiteks Eesti kaart , siis ma saan ka noh , siia kirjutada või näidata , et siin on näiteks Hiiumaa ja nii edasi , nii et noh , et väga mugavalt , siit ülevalt saan minna siis jälle tagasi selle tahvli vaatesse . ja kõige siin parempoolse , see hammasrattaga märk , siit on võimalik siis ka hästi palju erinevaid asju teha , ka välja minna , quit , aga siin ka näiteks oluline asi on see preferences , et ma võin näiteks otsustada , et kuidas need asjad mul paiknevad , et näiteks , et ma tahan , et kui ma kasutan eriti nutitahvlit , siis võiks olla see toolbar mul hoopis all , et ma saan ilusti kätte , et ta ei ole mul seal liiga üleval ja siit ma saan siis igasuguseid erinevaid setting uid panna , nii , paneme siit close . nii , nüüd on mul siis see toolbar siin all , aga siis siin vasakul ja paremal on ka veel nupud , nii et kui ma nüüd siit vasakult valin , siis siin on mul näha nüüd kõik need leheküljed , ma saan siin vabalt liikuda nende lehekülgede vahel ja paremal pool , kui ma siis selle väikse noolekese peale klõpsan , siis siin on mul ka võimalik panna igasuguseid audioid , videoid , pilte ,
siin on ka igasuguseid selliseid erinevaid võimalusi noh, kasutada mingisuguseid valmis asju juba sellised kutsutakse interaktsiooniks. Näiteks siin ma panen siis 4 plus 1 ja nüüd küsin palju see on, siis näitab siin vastust. Et noh, igasuguseid kalkulaatoreid ja kõike selliseid asju, mida ma saan siis kasutada. Või siis lähme maja peale veel. Et siis on ka igasuguseid selliseid noh, joonlauad ja noh, näiteks võtame siit ühe tühja lehe. Ja siis näiteks ka on olemas sirkeled, millega on võimalik siis tõmmata näiteks siis ringjoont, kui on vaja. Ja kõik muud ka nii, et, no, et siin peab lihtsalt natukene ringi vaatama ja siis on näha. Ja noh, igasuguseid kujundeid ja kõike muud, nii et päris palju erinevaid ja põnevaid asju. Ja kui ma siis tahan oma tahvli puhul, ma lähen uuesti tahvli peale, tahvlist välja minna, siis ma lihtsalt lähen siia selle mutteri hammasratta peale ja vajutan siis quit. Ja mul siis suletakse see. Ja avamiseks panen jälle siis, kirjutan open board ja mulle tehakse minu tahvel siit lahti ja ma saan siis rahulikult edasi tegutseda. Nii et selline mugav võimalus kasutada siis interaktiivse tahvli peal mingisugust sellist sellele sobivat rakendust.